to puthot pini nili jiten phangchoi jeti presan sa hin pen ani wang nili channel kelang vela tum ana phastame ninga klong pen nali tum phan kardom nang chipilo kardom nasi pini labang so chatai nali tum mathengno ke wana bang ke nali tumre nili kaning jalam ke chok chi sitame ba kili dam analam ba kili dam di sitame nali tumle pakeng ponon nasi pini labang so chatai puthot nili channel long kalbiara da tuma phan ke wan bang kala phalo nasi pidaba por ilitum akorti non APHLC along alangli chipaduk pik khaya farman ke ilitum akorti hukum sing teron tame lapen alangli ki nut lun sepo lapen film si tame alangli ke actor do nasi alangli ke my meeting long tame nilitum kaduk wita chetong bom lapen chingkilong bom lo nilita lapen alangli kai ke tame alangli ke chepathe hoya bang lapukali alangli ke normal si kai ta do lapen areng ke the lapen bihek amuni tumpen tame alangli ke normal si kai ta dolo nasi pidaba por alangli thur theko BJP agonda tum alangli hemdam si alangli phanaring e pasu dam ke nilitami ningduk lo nasi labang so putha ke claim atuma phan nilihin pen tami condemn lo nasi nili labang so chatai ke wana bang nili kipudam ji bang gala phalo nasi ilitum karbihian ponchat kali munit ana tum ke ilitum partia joini ke lapuson ilitum kache chok kache theng ke ington nang puma pusi nili labang so chatai long pen kado ko we karbiara tuma phang sami nili labang so chatai pen kaning yidam ji gala polo nasi pen pordam lim det nang nak lo ASDC hostame nili hasud bihek lang ba non ASDC hostame lasom se pini ansatame labang so phorke modulo partia joini kela chelang selet muni hian ke chapathi muni hian ke che theng muni hian don ang bong mate rong ang bong mate partia long ang bong stame kachipla kachiplek pencheng lo karbihan si ilitum choi na re lo hala sustame la so phurki mu tame kai ki tame ilitum long pinian tame doverlo pinian ta SDC ahud alang tuma ki duk kisung ke pho partia men pena jok partia lege pathi pena jok partia joini pena jok pinian tame mithang ke phowe tung ke aning along si dulo la pen pinian ta reng atlang si nilila bangsa sa tailong pen ki puje bang kan lo karbiang long kadu kawe atum stame ilitum labang so bang ke ilitum parti ajoine ba parti alam pen apot ke nonason ilitum akorte hukum sing teron alale phanason ake chok che vipin pe si parti amen pen ajok ahem dam plut ke theng dam parti ajoini pen ajok ahem dam pak ne pon che khani pon det la pen parti amen pen ajok rong ang bong sitame kachiplek lapen lan choi kali parti amen pen ajok don rabang bong tame kachihutur barong siang bong sitame kache damdi kache wangwi bai tum karbihan ang bong sitame kache chok kache theng kache lang selet lasana bang kili tum claim nang ni ma pusi nila bang so chatai pen kadu vitum phantami nili chuning rilo la sinon ke dam tang antame ASDC hostame laso aphur ke mu ke pinian ta munitum kaita chethan lodi tasi ASDC hostame party amen pena jok party a joine autonomous state ke hang amen pena jok mate hempreka farman ke hang pena jok karbi hiansi kachilang selet karbi hiansi ke choinai karbi hiansi ke chipathi pinian ta labang so phur ke mu ilitum karbiang long ke pinian tami dukok lo pinian ta ke photang atum ke chikemu bom lo hala suhut polam hala suhut ni laan ni phananga lang selet bate ni phananga chenek pu pinian ta dulu lapen si autonomous state ta long le det lo lapen karbi hem preka farman akimanga bang ke pinian ta chun chedet lo hala suhut party ali ke pathe party men pa jok karbi yan ka choinai karbi yan ka che theng ka che chok lason si pinian ta me chethan pon bom di chekemu pon bom setame laba alpuan khordang setame lapuan chivilos karbian chi chok che thenglo pu setame itum karbia ke manga bang ke pinian ta pleng pledalo jut kok lo asinon ke wang jilang setame ilitum
lason ke litum klembom nang nilo partia join ni bangke nili pudam je bangke nasi kadung we karbiarat ke dotum ana phantak ka chuning ri banggal halo mania video long komen nang atok dun junodak o la so munit junodak apot ni phala asla ni phala anang ala asla apot da dam pang nang ko mali theng dam lam nang kale theng dam hur nang po bangke labang so a karakter mate labang so aja kong bangke bertip nani mapunili ke puda mangke lapen chi control nani labang so puthak o ko lapen ako party men pa jok o labang so munit ni phanang sorsaret ba ni phanang puret amuka hala itu masih em phan intonare ko dampak ra itu adung hoi sob nang pula puge ilitum klem nang ni mapu sinon cinghono korte hukum sing teron setame media tum ta arjulo nang tum personally ko pine kachepo doma pula son se arjulo sitame alangli cinghono korte hukum sin cinghono korte alangli cinghono korte hukum sing teron tame alangli lamkrar chipidun lo media tum along si alangli nini tum ke personally bangke thang ningi choi tawi munote ni phana bangke nili phan nangke tek ye bangke party men pa jok ko piposi nang komen nang tokon thapre ma ni tumasi e ma phan ko piposi nang jumi me junno puren ma la so posi ni phana bangke la so joni si ni phan ni hem wang si na e tek lo la pe ni phanang theng lo pu alang li la bang so alam lam klar ji pidun lo ili tum ka dong we kar biang lo rat tum anta ju long lo ma ti di sini li la bang so puthak sini li kining je dun ji bang la halo la si ni tum APHR si tum se tame karbi hempre ka farman lo amuka nili tum jai ka thar atuma phan kacharab dun atum anle labang so karbi ang long ke mu hempre long tami ke do choji la pukali lo si jong si non APHR si tum jong si karbi hempre ka farman ka che song jong si rat ka che to rat a hiu mi pen mul pleng thexar pulong te kadu ka beta karbi ang long a farman lo aposi kadu vita opinion sa melitum la party men ajoini ke ilitum la sona bangke komen ju nodak na hok ba kupinia video pita hola haya bangke ilitum ke chedampak mate thurpak mate nedam check hi pondet mate thengdam hur pojara bangke ilitum ke labang so bangke karbi hiana bangke labang so kamlang no bangke ilitum ingto na ima pusini li labang so chatai pen kadu vitum hanta pachini duno nasi ingto nangji ilitum labang so bang chi control nang ji labang so ninga matha bang ki tum heng no lasi nangli phane nang theng sita sodagi la penili phan sita nang theng da sodagi lake alar ke arnam si enpo lasi alar ke arnam si nang enpo niliyong si nangli phan jong si nang pathi pulong te nili phan ta nang pathi bang dopo nili phan jong si nangli nang pathi lopote nangli phan ta nang pathi bang dopo alar ki hoi ke anam pulo ni kampo lasi ili bang phanjong si alar en pote aku bang tai phan alar nang en po lasi la so bang ki litum chi control nang ma punili kamatha damang ke lasi EPHR si tum ta isi ideology ateng pendo di alang listame non chinghono korti hukum sing teron tami alang li ideology ateng mante political arona teng pensi alang li tho party arona teng pensa alang li ideology teng pensa alang li comment pidun lo alang li ke aning dok de ta hai lo posi alang li sorsar dun lo di noni lista me la bangso video alang li phan ke theng dam a video thek long lo ni lista ni ning dok de lo la so posin lita nili ideology teng pen la pen party ai so teng pen nilita ba alang li phan ka ching hon ining reng no dak pen akamatha doko posi nili ideology teng pen nili akamatha chipaklang tung duk lo je nili ning samse di nili ning samse da lo je karbia khai party pena ajoine ke lapu ba ke hengno pusi nilita rara chatai long ba ke ning kan samse chipaklang nang kok lo thik la so thak se alang li sita me ning samse da lo alang li pudun lo ako nang li BJP agunda pu chikrong tumta da BJP lon alang li phan ke theng dama tumta nang li tum nang ning samse pik pen sen la tum ja kong thu plu lo si jakong thul plu da bang ke li tum ke karbia khai hiana bang ke li tum ke la sona bang ke labang so aja kong lang no mate labang so bidi lang no pe labang so ka matha bang ke li tum ke chepakak nang pu
la sikedam tang an la puli thole tholo SDC hustame ilitum la bangso karbihian party a joine autonomous state aputhak hempreka farman pu amen ke enpenajok pini karbihian ka choinai ka chenek ka chepati pinanta alamo dukok lo de lasinile pudam je bangke alam ke waya bangke lapulo la bangso satai pen lasinang li BJP along claim rapet atum sitame nili la bangso satai long pen ki puje bangke nangli tum party long jong si BJP long jong si nangli tum ke do nang ning hang pote bang doan le nang ton ang thi comment jumi me junus tame nangli ning hang lo mati dia posi donon sitame hala pu nang pu det la pu nang pu det pu ke thur pak je bang ke lake iri tum ke lake hengno la pu se ke chok ke hengrat pulong te la ta ke tum ke hengno la sinangli ning hang lo posi charsi lunon nangli do bomon dam bomon la pen jong si nangli ning jangji pik pote nangli social media long wang non alang le phan rata chatai long paklan no je amuka la bang su munit ni phan la anakang ton la an nili phanang ge pu di rata long nangli social media long anong abang ju phu non hengno da kamni phan te anong ju phu no bang rat tum chini po je la bang su munit la anak hengno ma amuka la su munit phan la anak ki pu la an la anakang ton ke alang te hengno pu rat tum si bang nang pu dun pu mati di sami ke theng pulo te la ke munit tum ani nang dok de lo na pen ani nang samse lo nang lili chok pik sitami lagi chok chilu social media long bangke asi nong social media kai lo posi ilitum ireng chipa pho mate ahem dam pen ne dam chek nani pondet mate apran ke ng la son kamatha pulo te laki ilitum ke kivil ji ke tum mithang karbi tum si vir lipo mithang karbi tum si chilipo banga khe ke ilitum phan ke pathi yoi do di nanga pavir yoi do nanti itu aku karbihan tako cepavir lang masa beda karbi setame. Nasi labang so bangke baduta matha te desa te mesanji pusini labang so chatai pen ni ka chuni dun bangala halo. Nasi udamlo pulong te nilitum non APHRC asonga phantakko anu ne. Itu masar jai ka thara phan me phike kai. Ko ani ka pin rem kang thok kadung kami social media long tami tag long lo setami nilitum APHRC asong pensi amuka mipina kai pot BJP tu mipina kai pot amuka KSI tu mipina kai pot itum tak kai dunang pukitli ya tani nilitum ke labang so arona mai long nilitum ke thurdun de choy po karbi hian mati di alle masi avilu mipile kare tame metha karbi phanse ke chikai lo ingtora tame mithangkar bi phase ingtono che thegra tame thangkar bi phase thenglo ali masavi lasi sarjai kathar kai tanang pulo je karbihan ke vir onglo karbihan ke chipawir nang nelo ke chance ke nang pu de si party lo sadame arona teng penle itum ke chisong no nai arona teng pen salam ningje dun nai mithang ideology teng pen arona teng pen constitution arona teng pen si itum ke rada phan thanang po rada long tami chepaklang nang po la pen ke chok che bang phanta democracy arona teng pen si mate ilitum mithang APHRC long pe ideology teng pen si ilitum ke lam ta che thak nang po ba lam ta ning nang po aron si thanang po pusi nitum phan ke la si kai ta nitum phan ke kache bohong kache chok another bang ke nitum phan control tip akori tum da do tip ke nilitum APHRC organizing secretary lo coursing team mo phanta nepolo mati KSA BJP KSA to tani tum akanuka pre phani tum pini ane tamini tum itek dam de mati la penaku do IT sera phanta neplo setamini tum anuka pre BJP IT sera tum ba media person phani tum ketia tum ke kindep tawe kasor sarun tawe lapen aku lanjut kali ilitum sarja ekathar aphan kursenem pen amen pen pabon lok hakar biri chuan tapon sitamini litum pinian sitamini tum karbihan ke akapre phan thang tanitum kachisong aphan itum deng bon pe nilitumang ji risika milik pi phansa mila son thak lo lata ha
karbi rong sarong tami alang le phan kang sai ta dulu soru supi phan tala song sing sai lo pima alang li chok chedat pulo ing sai lo ili tum samson teron alang li comment ke tok hadak ke tok mistake det rest and peace bu ke tok dun rong a join ni alang li lam klara chi pilo je ni ke tok chok chedat lo ni la puli ke tok ikali lakin ni si ke chok chelo pu alang li media chahang lo tame labang so ke adiat labang so kadiata alang li komen long la chahang lo tami alang li aku aning reng nu si kadu wi tume krokeda lo dia chahang nangi pulo la se alang li banta pen alang li rongosar tum pen alang li dia chahang nam lo de non kedam tanga bangke Christian atuma phansi usocheti alang si karsi po alam anta ningjelo sitame pini nilitum alang le phanda thang tanitum ningke oida mawi la penitum Christian atum tami alang le phan thang tanitum adai enai putali tum pupe alang le alom so ni temporary lam clarchi piling tung lan velo pipolo asa veda karbi pusi tum kaiki maron mai ke do kache chok kache theng kache pathi puluti ku piali lo litum karbiang long ke do arara tum achiu vet la ba khai ke aguti guti do karbiang long ke bang kadoka ve litum district thoma karbi district thoma litum tribal tum anbang se litum ke 10 lakh ne sido ti tum karbi tum ke landa ka vedia ji si chasa beda karbi li chohoi poli tum ase ni tum APHR se tum tame jong se ining ke jang ji nang vi pithap nang vi pru pujong se thurpak pasante pini anda ni tum ka che song e pleng plelo ta pini ni tum ba ma jok phanta ni tum ke dam pak ta vive ke thadam putave ahem dam pak se ke chok dam putave ni tum ke ahem dam pak se ha ne ponchek san ne pon de putave pimani tum asar jai ka thar lake kroita kroi kre ako lahai ke claim ri puta pulo la pen ke dam tang ASGC a moment hut karbihan mithanga ke yan ke chepa vir ke chepa sungon ta melon nona bangke maduta me India democracy aron teng pen sili tumke politics ta meli tumke claim nu nangji la pen constitution aron teng pen se bang phan than nangji la pe tum phan ke padong P6 rolam ke li tumke pachini vek nangji karbiang long autonomous council chari dun longra e mithanga sarkar pen ajok mo karbiang long autonomous council pen voter list ke che be tum phan ing than long nangji trading license pen ing than long nangji la pe li tum mithang akhe long ri che long nangji la pleng britik ke baduta akhe no kama phan ke mathari la pen kachi chokachi thenga bang ke claim ri ing samjin bele che song nang e samjin pen adun nang poloni tum pini la son si do bom lo asi non li tum ching hono korte hukum sing teron na phansta me nang li tum ke theng ke chok dam la puson ke thur pa bang ke heno dak ji asi la so teng pulong te alang li ta che phre duk lo je alang li apuriya ra phan la so tha se ada prang dam pak aju dam pak hamen tuni gari theng rai det hamen tuni to ton kok pulote phre duk mati di alang tuma family ko pc plang puma alang tum akai ko sonsi do puma la sonsi phre duk mati di setame la bangso bang ke alang li phre duk choji setame aron eta bang ke mo akisung pigi bang ke hala kiwi ji ke theng ji ke chok ji kaita ke las la tum bang se hala tum se kisung ke phan pharo sung pulake ko pe polo ma pulong te mula so jong si mane ada ke chuyok do na bang do kok pulong te non la media ke klang ta tum ke alang tum ke ko pilo mo ke manji alang tum phan se ripo mo mane alang li dak media long ji thana ma di alang li jong si mo su pi jong si kopini awakane no kare na tame ba nania na jong si kijoi ke dam theklong odat pulong te akoi ke pi ke mala to dap ke bang pakatum phangsi akoi pi po mate alang li hukum sing tan tame kopini akis awakar lo kisu dukok penjong se hatwar mante hanane gari ke dam long mane hotera long nane towara long nani mai meeting do long jong si helong chile det mate kopini akisung nang dukok pulong te alang li jong si kopini kopana ke pu parli avidet pulote akoi ke piji ke malo pida ke bang pakatung phansi koili po alang le social media long sithan elo mo phi ke nuka pre tame
bang pu bong nuli pon data ke thoi po alang tuma phan lo ke claim ji alang tuma phan lo kang sa ji alang tuma akai ke doreng ni sen ji mala ni pu dari bang ke la si ma du ta la son bang ka chuma thari na pen mok pini ai hem yong si a chora phan ta ko pini ka pasu nu kok ko pini yong se alang le phan by chance salam mo alang le tumai hemang bong ko pini aki thi ke yang nu kok pulong te kuma lo dai ke la pidap dam pa ka tum bang koi ni bang ko phone tum si la tum aphan si nep dam mi ridam mi po ko akoi ki pi da kalang lo asi bang ada nang jok mi akam bang ke claim ke dang ji la pen la son ke chelang select ke chelang ni bang ke badu ta claim ri lalu nasi karbia khai yan ke litum ke chelang select lang ni party join ni pen ke nasi party join ni pen ke litum ke chipavir ta lang ne party ke dam bom bang bom po lalu nasi BJP atum setame amuka hala phanang puret komen nang junu nang piret media nang pipiret buke nang litum setame lahai pen a join ne ke ilitum karbian ke ilitum bang ke kachipavira kam bang ke claim nang ne kachipasunga kam claim nang ne akun ilitum APHRC pen setame ilitum ta amuka se jai ka thar phami phi kai tang ho muka harit karbiri cholong tanang bisar pidut tang ho amuka resika milik pi phan tanang sai pidet tang ho amuka IT se ra phan nang ne pichek tang ho muka hala phan non ilitum akorti lote hukum sing tanon phanta nang chok pidat nang theng pidat pun ni tum ke wang pagi ni tum la hai claim pri ni tum ke athin tum masar ke khoita khoi khe la hai suluk sodak pen mate kachelang selet kache mentor pir the ke no kam an kach chok the men ke karbi tum hempre ke mang ke chun chelu laki karbi tum akar I hempre ka farman kache song ye bang ni tum ke insam yin na si tum claim ponji lalo asi kadove karbi ara tum an phanta pa chini lo ilitum insam jin pen si ilitum ke labang so karbi ang long ke dunang ji kardong